Әкіпташ пациенттар елі біттігіз ма? Әгі, ана ел біткендер көті бұтар бар. Мен әмі, бейік шәп. Болған, болмаған сердерден дауалай башвайтып көті бұтар бар. Емі, менен күләхін ма? Ел, күлмейім. Земфира, ұмдыр, еш, ақыллы, мақсатлы, қиялық табиб болу, әлі ұқ үрге терелігілерді дамалау мәрін шығыләнді. Тәжейбәлер үткәрер. Земфира әхіретті Фатиманы өтінің пациенты деп ойлай. Фатима, 9 еш, шоққылы қай, Земфираның әхіретті. Дөресірегі оның пациенты шәфқәт тұташы оларға қиялана. Әліге қыздыр, хаулық хақында тапшырудың алып барыслары. Қарайбыз. Сәлем, пациенттар! Сәлем, сәлем! Біз бүгін... Әхи, шәп үгірәхің мә? Шәп түгіл. Әнімә болды? Бау құрттары осып келеті қаз. Қызық! Әні үшін бау құрттарына бау көрек екен. Оларға бал, тұқлан өрісін керек. Шуғал олар бал кейу ішіне бік еуаплы қарай. Балды олар сәскенің татлы хұтынан, яғни нектардан еялар. Хұтқа олар өзерінің ферментін құшып, кәрізге тұлтыра. Онда ол яйлап бүші. Кәрізді 8-10 күн үсінде бал әзір бола. Хәм оны нәзікей белдер ағып түшмәхін үсін бала өзменін. Қаплап қоя, бал құрттары тұплаған бал, оларға қышлап сығырға ярзам еті. Әбізге, бал тұрмышы бұлға тәмілі мезгілдер өстей. Фатима! Әуі қирет, нема болды? Бұл бік насар шаяртау. Әйін ұшандың ивет. Күлкі түгіл, бәлкі менің бау құртына аллергия олар? Бау құртына аллергия? Ола ярамай. Ярай, тұнысылан. Үлесәйім шулай давалай. Үлесәйдер сәйістірге ярата шул, менді. Бисмиллахи рахман рахим. Без бүгін бергәләшеп, сездек менән баллап, татлы бал менән сәйесәйек. Альбина өләсәй, бал күз, энергия бирәдей. Сылық балы торған ағас башына мініп ете ала. Осын... Файдалы бал ол сылық балы. Анда ол сылық балын айу да ярата. Әй айу ярата, әй урлай шул балды. Ол бит ағастың үсті әтірауын сұлық балы, анда құрттар ғаршында ойылайлар әбет, шында балды еялар. Ұлы сәйім бір тапқыршыла тұжы менді айы ұмақ. Мен еғылманы. Мендім бір 5-6 метрға мендім. Мендім де балдарды қарап, құрттар әдірекіне құзғалтып түштім. Екі ерден сақтылар бұтыны. Сақтылар. Абал құртты саққан неме әшілерге қарак? Ол іпілеп күні оның мұрынын алып тасара қарак. Шынағын іпілеп күні хұу мүнен хұларға қарак. Әгер де құласында ұқсыз болға, ұқсызды сепілекке хаулап, шүгерге басырға қарак. Ол вақытта оның хызыла ола бітті, ауырты ола бітті. Оның сағы бірден зиян түгіл, әгер де хенің аллергияң бұмаға. Ол файдаға ғына. Бәдің бұна бәлеке, мен бәлеке вақытта, менің ұлақ вақытта. Юрт аша бір бабайдың ұмырталары болатырға. Ол
бал ярык, құрттары қай вақытта, саққан вақытта. Біз алайдар кімді саға, ол дегенекті алала, дегенектің япырағы бар. Дегенек ұташы, дұғыр япырақ бар. Шыны оып-оып, құтын сығарып, құшында бағар саққан елге. Шәкер қатмарлы резікте үлесей. Шуғала, бал ашағыт дұқтар, бал көскіне беріп қалмай. Хатта йырлатала. Бір өзін сәйе тәмлі болла, әсәң бүрген балымынан да, қапма қаршы ұлтырып қына, өләсәй ұлатай мінен. Әйді қосыл бенге. Өләсәй ұлатай мінен. Өт. Земфира, һин бал ашарға яратаһың ба? Әйе, ә һин? Мин уны ашарға яратмайым. Нишләп? Сөнки мин унан битлек яһайым. Уф, тотлуға башлайым инде һинең менән. Бауды ошолай биткә һөртһәң, бит шымарып ҡала. Әһә, ошолай умартайына барып тор тағы, кәрәгеңде бирерҙәр. Мин шәп йүгерәм. Ә бал ҡортоноң тиҙлеге сәғәтенә 50 километр. Ә мин белмәгәйнем. Урамда. Дустар, бал ҡортон, күргәнегеҙ бармы? Эйе, бар. Ул ошондай ҙур әймә бзз итә. Мин бал ҡортты күргәнем бар. Мин бал ҡортты күргәне бар. Мин бал ҡортты күргәнем бар. Сөнки мин ҡалтайым умартасы. Әлбиттә мин бал ҡортон күргәне бар. Рәхмәт. Ул ни өсөн саға? Бал ҡорты үҙенең балын биргәһе килмәй, шуға ул саға. Бал ҡорты саға, сөнки һин аның балын алаһың. Мине бал ҡорты саҡҡайны, сөнки ул көндө мин икеле алып ҡайттым. Бал ҡортының балына теймәһә, ул һине теймәй. Бал ҡорты үҙенең хаҡлар өсөн кешеләрҙе саға. Баҫтыра башлаһа, нимә эшләргә кәрәк? У бастыра башлаһа, мин өйгә ҡасам. Әлбиттә, бал ҡорты саҡмаған өсөн махсус кейем кәрәк, һәм күп бал ашамаҫҡа, сөнки бал ҡорттары бал еҫен һиҙә. Бал ҡорт сабаһын өсөн шәп итеп йүгерергә кәрәк. Бал ҡорты саҡмаған өсөн тик бишләгә генә уҡырға кәрәк. Мин шуны аңланам һәм хәҙер тик бишләгә генә уҡыйым. Ул бастыра башлаһа, шәп итеп йүгерергә кәрәк. Бал ҡорто баҫтыра башлаһа, миңә әйтергә кәрәк. Бисмилләһ рахман рахим. Әгәр ҙә бал ҡорто барыбер ҙә һеҙҙе ҡыуып етеп саҡһа, нимә эшләргә? Иң тәүҙә тынысланығыҙ. Ул барыбер һеҙҙе ҡыуып етте бит инде. Икенсенән, тешләгән урында энәгә оҡшаш уның ҡаяуы ҡала. Шуны тартып сығарып, һалҡын һыу менән йыуығыҙ. Аҙаҡ мамыҡҡа, аш һеркәһе манып, шул урынға 30-40 минут баҫығыҙ. Әгәр урманда булһағыҙ, юл япрағын сәйнәп, сағылған урынға һалығыҙ. Шәп ярҙам итә, мин шулай әйтәм. Әгәр ҙә бал ҡортона аллергия икән, һәр ваҡыт үҙегеҙ менән антигистамин препарат йөрөтөгөҙ. Әһә, нимәгә ул? Әллә ниндәй антигистамин? Ул бит дарыу. Дустар, мине тыңлағыҙ. Бал ҡорто саҡһа, ул ҙур шифа. Ул файҙалы. Мәҫәлән, был бабайҙың быуыны һыҙлай. Шуға табипҡа килгән. Бал ҡортонан махсус сағылар өсөн. 5-6 сеанстан һуң ул шәбәйеп тә китәсәк. Әгәр арҡа ауыртһа, бал менән һылау, яғни массаж ярҙам итәсәк. Балды күп өлкәлә ҡулланылар. Сәс, һауыт һабайыу саралары, дарыу төнәтмәләре, витаминдар һәм башҡа бик күп файҙалы яғы бар. Ҡыҙҙар, минең кеүек бауҙан битлек эшләп ҡарағыҙ. Шунан битегеҙ шыма ғына булып ҡала. Бал ҡорто ҡыуып етһә лә, бит хәттәр шымарып ҡала ул. Артур ағайҙы әйтәһеңме ни? Тап шулай. Ҡарайбыҙ.
Йондызлы пациент. Бүгін бәдәл йондызлы пациент. Дуан районы Арый ауылы егете Артур Кабиров. Ул актер һәм йырсы. Артур ағайды бәләке сағында балқорттары яратты мы икән? Мен үзімнің бәләке сақта олай ауырып, сирләп йөргәнде исләмәйм. Сөнки без бала сақтан Арый ауылында әнек елғаға. Шунда без һәу ине торғайнық. Һәу ине торғайнық атты, аттар йөздерә торғайнық, бик атта йөрүге ярата торғайным мин. Хатта бірді мен өзім юган ішлеп алып, ат тұтқаным дейсілейім енді. Аттардан тағын тұш, мені бік балғұрттары ярата тұрғайны. Бірді балғұрттары менің құлағымды сағып кеттілер. Мен досыма туған күнінде барға тейшінім, мені шоға бір шындай бандан айтып, яулық яғыны барға тұра келді. Шынан хұн енді ол құлақтың шеші бүткес, екінсе құлақты келіп сағып кетті балғырттары. Шылайды мені балғырттары баласақта юнсыта тұрған әдірек. Бәлкі мен баласақта, бәлкі түрінді мен әлелі балашарға яратам. Шының үсен олар мені яратқан деп ойлайым енді. Балғырттары әді сақмағын үсен шәп етіп егіре білер керек, әшәп егірір үсен спортмен шығырленер керек. Шының үсен қышқан саңғыла үрігі, мұна мен саңғыла үрім, қанкила бек үріге яратам. Егін енді хау енерге, ғамымен спортмен шығырленерге керек. Әпшіғи тапшыруын қарағыз. Біз өзі біз, балқырттары өзі біз, хүшесілі сәскәлі ақландарға елі біз. О, Фатима, хин шағире екен дәһә. Бала шағанға шулай ол. Асын ма? Өпасын, мен сәкәр ұрынына гіл бала шайым. Бала шайың, бетіне бал құртығың, хин хәттәр. Бал құрты көлік тәрәшмін ішіл. Әйі, хәм гіл бал құртылай, құлақты бінді бізілдейің. Бзззз. Пши! Сәлемет бұл. Хұшығыз!